hello dol rok bahai tongbai sabai gadi hingkai norok ano support khai tongmani babe poila norok nang pai playa hambai ro hingkai tei tabuk bo jodi video no nai dong subscribe khai ko subscribe khainani ta pokri dol rok te bell icon ka sinoi ri hingkai tinini video rok hangkai norok nugui mankhana busuk dangerous virus mane sawi abo sawi bo mane sabaya amo hai dangerous virus tei sitra nok warno tui tini kisa misa kok salaine tripura hasteni o tomung sitra samung sitra am bebak rok no tui tini ang kisa misa norobe kok salainai to norok ani video no nai tongdi puilani simi paithak jora tei norok no tei tam sasnai ba norok to ano tabuk je support khai tongmani haikeno buskang dino bo support khai tongni dol rok to naidi dol rok tamung kha kaisa boroi sini tripura jog boroi tamung khanorok nugui mankhana phatar hasteo bo kaijak akna aro serai khonarok ungbai kha ungmani yagulo botai sata tamung kha tripura hasteo bini saimani hano to jotono pogoi maya jesa jaga kaijak thangbo jesa jaga porjak thangbo hingke amoni bagai botam khaika tripura hasteo sokpaika dol ro mane tripura hasteo phai tamung saidaman noro jotono saiman khana haise tripura hasteo phaika bini ama babani nogo phai ekonoi tam saidaman dol ro tei kaisa sila umo hingkai dhebhor mane tripura sa chila bai bo hamjak laikha haise dol ro mane nung sikango hingka hingki tripura sa chila nukjak liya nung sikango hingka hingkai tripura ni borok no nukjak liya sikango hingki waisa pino phataro thangoi kaijak kha tonghatok chato to ke kaijak borjak ngoi ekonoi tongkha hingkai botam khaika tripura hasteo tongte tongoya khonoi kaisa chila bai hamjak laika hamjak laima pore tamung khanorok tomo jotono nukbai khana dol rok bahai ke finish khaisika mane orok sanani thaka hingka belai no dangerous kokrok hai adba dol rok nainai di bo aro kaijak mani pore hingka hingkai bo tabo yango bo teisa nogo phai tongkha tongmani pore sahaka mane ayang bwsai kol khai phano se bo phainai hinoi se samang se samang thogi oi stone regra khau hingke bo tei tam khainai sa oloki bwsai bo yango phaika hingke yang mane bahar ni phatarni chila phaika hairba phatarni chila phaya khonoi bini nogo sokpai mani pore hingke bo o tripura ni teimasa bini tabuk ni je cholioi tongmani South India film se asok tabuk mane asok putri maya tripura ni kungthai bar rok belai no dangerous ke film ni selai pono tep dangerous ke to tra tu tripura oi se bwthara siu mane yang ni temasa sila bai bodam khaika kunui mili ui waishmon chahu bai to tra bwthari kha mane bahar ni phainai nota khatang ni phaika hingke phaima se bwthari paika nainai di asuk jemon hingkana tok masana rathar ka hingkai te kunung ya hamo hai nung borok bwthar ka hingkai ba nungba sasti majak senai ta nung khogoi pon bwthar di jese ke pon bwthar di nungma ekdin nono porwala map khaiklak nung manjak nai nabo abung khapura pura kuboi amo porwala nono pon dino map khai haisi hingkai last digo to police bai manjak khana police bai tilangjak khana hayada ba dol rok hingkai umonota bo sikango jodi tripura hasteni silaba jodi kaijak borjak hingka hingkai umo haingla khamo umo hai gotna gotigla khamo hayada ba dol rok to umono to kasarna mojong norok kebo amo haike jodi mane wansugoi tongka hingka bo belai no rong nai belai no saya nai wansuk mani kaham wansugoi bwskango aguknani umo sinai di dol rok hayada ba to tini kaisa kok sanan musung dol rok je kubangma borok rok tabuk nugui tongo alada type ni borok rok bai alada difference mane difference hasteo thangoi bo nongkha jesa jaga phono thangka mane asuke
tam sasanai dol rok sana musung yang pho mane asoke hamya mane buibe hamjago kajago borjago ongoi tongo nijini jatini emon ekta khoti ongoi tongo morokno tui khe wansuk laya ari mono tui bo kisa wansuk di haisi dol rok to video no bisi salai liya kok taisa haina hai phailai sabnai takaisa video bot norok nai tongdi ani video no piabang ekdom mo video no nogoi mane mo news no nogoi ang saya tongmaya ma saka haisi abo hairo kuno dino gotna ta goti ridi belai no chaya mo hairo nung judi jesabe phono kaijak hangai kaijak khano ekbar no kaijak di bare bare kaijak na bogai ta wansuk di buina ma haika hamya khai bwtharna rok ta wansuk di no opor wala phono basi reglak haisi dol rok hingke judi norok sayao yang tongkhaya ni kok samani rok norok comment khai sadi o jaga mistake wngkha hai wngkha to norok nang ani o channel belai no bukhabai lamsogo welcome khaio to dol rok tini video no oro no thaklai relasinai